hơdră kơ tơlơi hơdip mơnuih pơ lŏn anai. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, gơmơi kiăng brơi ih thâo tiêu chuẩn kép trong chính sách ñu iâu người tị nạn của Campuchia. Anŭn phrâo hrơi anai lĕ kâo ruai kơ tơlơi Campuchia mơ̆n, yua anŭn ka ƀu abih ôh hlâo abih mông. Anŭn kâo ruai nao tal dua. Ñu iâu phần 1, phần 2. Yua kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh tui hơdră kơ abih bang bruă ñu đối xử hăng ană ƀôn sang ta. Pơ tơdah ñu lĕ ta hmâo tơlơi dưi, tơdah ñu lĕ ta hmâo, kơ ană ƀôn sang ñu ƀu hmâo phân biệt ôh. Yua dah lŏn čar ñu nao ký, ñu ký kết hăng Liên Quốc, lĕ brơi xin quy chế tị nạn ƀơi anih lŏn čar Campuchia. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa. Lĕ tơ̆ng ñu lĕ đầu năm nay, một tập phim đã được phơi bày chính sách phân biệt đối xử của người Campuchia đối với những người tị nạn từ một số cộng đồng dân tộc nhất định vào tháng 5 mă mơ̆ng thun 2015. Ih ƀuh yơh. Quân đội Campuchia đã được triển khai đến biên giới Việt Nam để ngăn chặn một nhóm người Thượng nhập cảnh vào đất nước này. Trong khi cùng lúc đó, Phnom Penh đang ráo riết hô hào những người xin quy chế tị nạn tại nước họ. Ih ƀuh yơh, hầu hết những người Thượng tìm cách vượt biên từ Việt Nam đều bị trục xuất trở về với tư cách là những người di cư kinh tế bất hợp pháp. Theo nhà hoạt động của Campuchia, không sẵn sàng duy trì được những người xin quy chế tị nạn, một số trong đó về áp bức những người cộng sản lánh nạn ở Campuchia không chấp nhận. Ih ƀuh kơ tơlơi anai, ta ƀuh lu lu mơta ih ƀuh hơdră kơ ñu ngă. Anai ta pơmĭn anai tơdah sa kơ prăk Campuchia ñu hmâo lĕ. Anai ñu jing hmâo hăng tơlơi ană ƀôn sang laih dơ̆ng ƀing tơpul khua kơ ñu pô. Ñu ƀu kiăng ôh kơ mơnuih xin quy chế tị nạn ƀơi anih lŏn čar kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruê. Brơi ih ƀuh klă, thâo kơ tơlơi hơdip kơ ană mơ̆ng tơña ta. Laih dơ̆ng ñu lĕ lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng hăng arăng ƀuah mơ̆ng ƀing tơpul kiă kriê lŏn čar Campuchia. Yua hơget ƀu tŭ jum ôh mơnuih mơ̆ng tơña Việt Nam dŏ anih lánh nạn. Laih dơ̆ng ƀing mơnuih lánh nạn anŭn ƀu djơ̆ mơnuih đu đač ôh, mơnuih anŭn lĕ ñu iâu lĕ ƀing mơnuih áp bức, mất quyền tự do, mất quyền bình đẳng. Ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo tơlơi rơnŭk, ƀu hmâo hăng tơlơi rơnŭk rơnua lĕ ƀu hmâo tơlơi hăng tơm tư̆ tơm đơr ôh. Ñu đối xử, ñu đuaĭ čar ñu či kăn tŭ jum lăm mơ̆. Yua anŭn lĕ arăng yap ră anai lĕ hmâo kơnuk kơna Campuchia hăng Việt Nam ñu lĕ jing mrô sa tơ ñu hrăm bĭt sa pô đảng mơ̆. Pơ anai ta ană Jrai pơ ƀôn sang ta hiư̆m pă jơt ta jrôk lăn ta thâo mơ̆. Jrôk lăn kơ ta lĕ yua ta tui arăng đuč. Ta pô ta ƀu thâo krăn ôh. Laih dơ̆ng nao ƀơi kơnưl pô quốc tế, kơnưl tơmă bruă kơ ñu iâu anŭn Quốc hội Mỹ. Laih dơ̆ng nao kơnưl anŭn ur krao ƀơi jơlan Washington DC, ƀơi công viên. Mơ̆ng anŭn pô pơhiăp ană Jrai rơpê ta ƀuh. Kơnơ̆ng hmư̆ pô pơhiăp tơlơi Yuan, pô pơhiăp hăng tơlơi Khmer, ƀu yơh, Malai, Campuchia. Pơ kơ ta mơ̆ng hla pŏk anŭn lăng anăn thế giới arăng thâo kơ ană ƀôn sang hiư̆m pă lĕ ta ƀuh ur lĕ. Anŭn yơh ta ƀu djơ̆ ta arăng kiăng tơ kơ ta, ta kiăng tơ kơ arăng đuč. Kiăng arăng ngă pơ kơ ta đuč ta ƀu ngă ôh. Yua tơ anŭn tơlơi anai ană ƀôn sang ta mă bruă, lu tơlơi lĕ ai, lu lĕ tơlơi lĕ luh, kơ tơlơi ƀing phung roh ñu plư mĕt wa. Anŭn yơh kiăng ih mưn lĕ tŭm klum kơ tơlơi hơdip kơ abih bang kơ bruă, laih dơ̆ng kiăng kơ kơčưm. Ră anai ih thâo ƀing kơnuk kơna phung Yuan roh ñu plư kơ ană ƀôn sang ih thâo mơ̆n. Tŭm ƀing krư̆, tŭ sang krư̆ ră anai. Tŏ mơ̆ hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp ñu ƀu kiăng mă tah kơ ƀing tơpul mục sư laih dơ̆ng ƀing mŭt kơ tơpul kơ ñu. Ñu Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam thuộc Thuần Túy anai, ñu hmâo nao pơ anŭn tah. Hlơi ñu mă anai, ñu mă ƀing mơnuih pơ rơngiao anŭn kiăng xác nhận quốc tế, xác nhận tơ ñu. Tŭ ơ, hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ laih. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng đĭ asăp kơ tơlơi ruă rơwe kơ ană čar kơmar ta, ană ƀôn sang, brơi ih ƀuh klă. Laih dơ̆ng hăng tơlơi hơdră kơ bruă ngă kơ ană ƀôn sang ta. Hơnai ih thâo mơ̆ hơnai. Ñu mă hơnai lĕ ƀing dŏ sang krư̆, laih dơ̆ng dŏ sang krư̆ laih hlâo đưm đă dah hlâo ƀu kơdơ̆ng mă mơ̆ng thŭn 2001 truh thŭn 2003, thŭn 4 ñu mă krư̆ ƀing anŭn ñu ƀing lĕ đa 10 thŭn, đa 7 thŭn. Laih dơ̆ng brơi ñu hiăp pơ pơala pơ kơnơ̆ng pô quốc tế kiăng xác nhận tơ ñu pô. Ñu mă ta lăm sĕ ñu yua anŭn bia đỡ đạn tơ ñu đôč. Ih ƀuh mơ̆ hơnai, tui lĕ ƀing Ama Wơ̆n anai, ƀuh yơh, ñu blơi tui mŭt tơ ñu, ih ƀuh yơh. Ama Wơ̆n anai, hiư̆m pă, pơhiăp khŏm tui ñu, tơdah ih ƀu pơhiăp tui ñu lĕ. Ñu pơjing ih ngă ñu đaŏ, ih ƀuh. Ama Čuông djai laih, ƀuh yơh. Hlơi lĕ ƀu mŭt djai djai laih. Hlơi dŏ hăng ñu kah ñu hơdip, ñu pơhơdip biă. Tơpul ta rông dram gơnam, dram gơnam ƀơi hmâo tŭ yua kơ pô biă anŭn. Tơpul ta lĕ asâo thâo kĕ anŭn, ñu mĭn lĕ yơh. Bơ thâo ƀu thâo kĕ anŭn sa ƀơ̆ng pĭt, kơnơ̆ng ñu čem jrao djai, ñu sĭ kơ tơpă năng ñu djai kơ ta yơh. Anŭn, ană mơnuih ta cộng sản ñu lăng kơ ta, ñu lăng kơ mơnuih ôh mĕt wa. Ñu lăng msĕ ta asâo dram gơnam ñu yua đôč. Msĕ ta lĕ bia ñu đôč, bia đỡ đạn ñu đôč. Ƀôdah arăng ƀuah kơ ñu tăm hiư̆m ñu mă kơ ană ƀôn sang ƀing anai anai. Ƀing anai đưm đă hlâo dih ñu kơdơ̆ng ñu lĕ ƀuh yơh. Ƀing anai nghe lời kẻ xấu xúi giục ñu lĕ mơ̆ng rơngiao vay tiền ñu lĕ. Muốn thành lập đất nước Đêga, nghe thông tin kẻ xấu ñu lĕ. Ƀu hmâo sự thật ƀing anai, brơi ñu ih bưp ih hiăp anai tơm ñu anai. Ƀu hmâo mă čăm biêng kơ ñu hă ñu lĕ. Tơdah mơi krư̆ tơ ñu ñu lĕ. Mơi krư̆ ƀu djơ̆ soh tơlơi phiăn tui tôn giáo ôh. Mơi krư̆ soh tơlơi phiăn hăng kơnuk kơna kơ mơi pô, ih ƀuh ñu lĕ. Hiư̆m ih thâo ngă tơ ñu. Anŭn anai mơ̆ng anai pơanăp kơ ană ƀôn sang ta anai lĕ tơdah ƀing ih ƀuh. Yua dah kiăng mơ̆ng anai pơanăp arăng kiăng trŭn tơdah ñu lơ 26 anai lĕ ñu trŭn lơ pơ dih. Laih arăng hmâo mơnuih tơmơ̆ trŭn pơ anih lŏn čar, tơpơngư tơ dih. Ñu pia hyu. Mơ̆ng anŭn yơh, ƀing ñu brơi ñu yua anŭn anŭn. Pơkăl hăng arăng yơh, tơlơi pơhiăp arăng. Yua anŭn. Ñu thâo laih mơ̆ng đŭk mă mơ̆ng thŭn 2001. Ñu ƀuh laih, ñu pia arăng trŭn, ñu pia ƀơi anih ƀing tơpul đaŏ gah ñu đôč. Pơ lĕ anŭn anŭn gah đaŏ anŭn anŭn. Ya anŭn lĕ ñu brơi ôh, ñu brơi ƀu mŭt ñu. Hơnai hiư̆m pă ñu mă pran jua ƀing tơpul ƀing dŏ sang krư̆ sui. Laih pơdơ̆ng tơ̆ng tĕt hăng ñu ñu mă yơh, tui mă pôl ƀơi yơh. Ñu mă yơh. Ƀing anŭn tăm ñu bưp ñu yua bia đỡ đạn tơ ñu. Thậm chí dah ñu hmâo kơtang ƀiă anŭn lĕ ñu mă ƀing anŭn có thể ñu nao truh pơ čar rơngiao dih, nao đối diện hăng tơpul kơ mă bruă Hội đồng kơ nhân quyền thế giới. Tui kơ mơi tui duah tui ƀuh anai. Yua anŭn tơlơi anai mơi brơi tơ ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen kơ hơdră, kơ hơdră ƀing kơnuk kơna phung roh. Kơ ñu mă bruă. Ñu kiăng prai kơ ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng lu mơta pơkŏn dơ̆ng kơ mơi kiăng răk brơi tơ ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen hăng tơlơi hơdră. Arăng tơ mă bruă ră anai. Yua anŭn mơi brơi tơ ih lăng mĕt wa, mơi kiăng răk ƀiă jơlan anai. Ƀiă jơlan anai lĕ, jơlan ñu anai, jơlan pă. Jơlan pă anai ñu lĕ, lu mơnuih ñu lĕ, arăng kiăng wơr hĭ abih bang kơ tơlơi soh sat, tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan ñu ngă sat kơ ta, samơ̆ abih bang bruă ñu ƀu kiăng ƀu brơi ih wơr ôh, či ñu tơngă nao, hiư̆m mơ̆ ngă tơngă. Arăng glaĭ sang krư̆ laih, hiư̆m pă. Ñu dŏ mă, ñu dŏ nao điều tra tơña. Tơmai lĕ dŏ sang krư̆ ih đom nư ñu lĕ ih soh, ih lĕ soh tơlơi phiăn ñu ih krư̆ đa 10 thŭn, đa 14 thŭn, đa 16 thŭn, đa 17 thŭn. Mĭn pih lĕ mĭn anai yơh. Samơ̆ ƀuh blan ñu iâu, ƀuh thŭn ñu iâu. Jing ih đom nư ñu jing. Yua anŭn tŏ mơ̆ng anai pơanăp anai ñu kiăng mă ƀing tơpul anai yơh. Ñu iâu sổ đen ñu anai yơh. Ñu brơi nao đại diện hăng pô tơpul mă bruă Hội đồng Nhân quyền Thế giới. Ñu pơkơdơ̆ng brơi ƀing anai, dân ñu iâu ñu người thường, người dân bản địa anai, mơi djru kơ ñu sang dŏ, ñu lĕ teh đĭ, bruă mă, lu mơta anai ñu dŏ ƀăng, Ñu lĕ dŏ mơ̆ng huyện mơ̆ng tỉnh ñu lĕ tui hlơi ñu kiăng lĕ ƀu yơh. Yua anŭn anai ñu lĕ kâo răk pơala kơ tơlơi Yuan kơ abih bang ƀing ih thâo klă mĕt wa, ană tring ƀôn sang. Anŭn ñu lĕ anai.